Yun. Rolling. Fish on si Master Anthony. Kami kumakain pa oh. Malaki to. Tubo muna. Uy, Ay! penguin! Sayang yan. Penguin yan ah. Sayang pag nakawala. Kung papakawalan yan ha. Hulog kita dyan. Sarap laruin ng UL oh. Wag na! Ni salok ni. Deadlift mo? Yun. Yun no. Okay. Dali. Good. Ayos Parang na. ako na lang di pa nakagatan ah. Mas malaki yung huli ni Anthony. Tignan daw. Uy, wow, laki. Ang laki oh. Manggilo na yata to. Nice catch. Laki. Pwede. Nice catch. Pwede, Manggilo. pwede.